Oke bosku, saya lama ndak mancing. Bagi penggemar-penggemar Mitos Channel, maaf, ini baru mau mulai ngonten WKO ya, karena ngurusi istri saya almarhum sakit dan akhirnya juga meninggal. Dan saya mohon maaf sekali ya pada panjenengan yang sudah mengenal istri saya. Bagi penggemar Mitos Channel, seandainya yang sudah pernah mengenal dan pernah bicara dan pernah ngobrol dengan istri saya, seandainya istri saya banyak salah ke Anda semua, mohon dimaafkan agar istri saya bisa husnul khotimah. Dan saya akan mulai lagi mancing di WKO, meneruskan kabar-kabar tentang WKO, tentang spot-spot mancing lagi ya, tentang spot mancing lagi, di mana yang gacor dan di mana yang gak gacor. Dan tentunya saya nanti juga sambil mancing. Oke ya, ikuti perjalanan saya nanti. Dan jangan lupa yang baru menemukan channel ini, mohon subscribe agar Anda bisa mengikuti, bagi penggemar mancing ya, mengikuti di mana yang gabluk, di mana yang tidak gabluk. Oke, itu saja. Lanjut nanti di spot. Oke lor, kali ini saya di Pelebinator Kidul Desa, Kidul Etan Desa. Pertama konten, karena selama ini kan tidak mancing, baru ngurusi istri ya, di almarhum. Ini awal mula mancing. Dulu. Iwak makanan
ngerti yo. Jangan. Ya, aku ini betul-betul sakit
umum. Lek nyendal ngasek bingung, kesel. Ning gandeng ora nek sing goreng, tak keke bocah nek gelem. Nek ra gelem ya kesel kaya. Le. Kowe gelem tak cilik-cilik ora? Gelem ora? Nek gelem nyal dikoen, rene. Nek gelem. Nyal. Aku harus Bali. Oke, sampai di sini dulu ya. Mancing hari ini. Besok kita sambung lagi. Loh. Nah. Ada no plastik. Lho ya padha karo olehmu no. Lah ya, ada no plastik kono. Kowe ngendi le? Yang kacangan. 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 Ya malah kok akeh aku no.